Mas, gimana pendapat Anda tentang Puncak Suroloyo? Ya, menurut saya sih ini cukup indah pemandangannya. Di situ ada Bak Muling. Bak Muling itu bisa kita lihat perempatan sawah saya itu berapa-berapa petak. Coba dilihat berapa hektar sawah saya yang terbentang luas di luar sana. Punya siapa itu sawah itu? Punya siapa? Punya siapa? Yang 3 hektar ke sini punya saya, 3 hektar ke sana punya istri, 3 hektar ke sana punya anak. Si peugah nyan ata Pamae. Ata Pamae blah noe. Oh, ata Pamae blah noe. Oh, blah noe. Agak wék wie bacut. Oke, oke. Agak wék nun, ata Bang Nun. Bang Nun. Ha. Ata Bang Syamaun? Bang Syamaun. Tepat yue untuk ni wék wie bacut. Ha, ata Ubet. Ata Ubet. Ha, ata Ubet blang jih, ha, sebab. Ha. Jadi tiban perasaan droeneuh? Uma ku teunang ku inoe ku. That lagak-lagak u kalon gunong teuh hai. Mak hana meurumpok cewek nyoe likot? Hana meurumpok bacut. Si Ben? Si Ben pih tan inan. Kiban cara man. Tanyoe hana awak ka mé lôn goe. Pakon meunan ka? Lagèe aneuk uteuen goe. Uma, pakon meunan ka lé, deh ka mé lôn keunoe. Hai, ngomong apa? Nyoe makanan vitamin, kita lôn bèk ujak dapak, oi, Pak. Wah, lahé tu ada yang. Dok yak woe lé, boh. Hai, ujak lé keunoe. Oh, leupi ujak woe jih lé, boh. Tak bawa main na jaga. Mana ni, bro? Tak bawa.